على رسول الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه وقال نفعنا الله به. ما يتكلم في القضاء والقدر في الرجاء مع العامة في هذا الزمان إلا الأحمق. وقال الإمام الغزالي: لا ينبغي أن يخاصم مع العوام من حقائق العلوم الدقيقة، بل يقتصر معهم على تعليم العبادات وتعليم الأمانة في الصناعات التي هم بصددها، ويملأ قلوبهم من الرغبة والرهبة في الجنة والنار، كما نطق به القرآن. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه: ما أنت بمحدث قوما حديثا لا تبلغه عقولهم إلا كان لبعضهم فتنة. وقال علي كرم الله وجهه: حدثوا الناس بما يعرفون، أتحبون أن يكذب الله ورسوله؟ إلى آخر ما قال رضي الله عنه وأرضاه. وقال نفعنا الله به وبعلومه في الدارين، آمين. Al-Imam Al-Habib Abdullah Al-Haddad di dalam kitab Tathbitul Fuad, beliau mengatakan, ما يتكلم في القضاء والقدر وفي الرجاء مع العامة. Tidaklah menyampaikan sesuatu di dalam masalah bab qada, bab takdir, bab raja, pengharapan, مع العامة, kepada orang umum, في هذا الزمان, di zaman ini, kata beliau, neng zaman Al-Haddad nèka, إلا أحمق, kecuali orèng budhu. Hendaklah orèng sè jhâk-ngajhâk dâ' orèng laèn, jhâ' patè bânnya' membahas tentang qada qadar. Bahaya. Neng akhir zaman nèka. Akhirnya mon selalu membahas tentang qada, takdir, akhir dâggi' akalla bânnya'an sè nèwen. Ta' bârâs. Terros dâ' remma, dhâbuna beliau, mon orèng mon bânnè ahlina, jhâ' omong. Ibarat dokter, mon bânnè spesialis, jhâ' nambâi, bânnè tamba bârâs, tamba rosak. Ghustè Allah rèya, waduh, bahaya molaè dâ' iyâ jâ. Jhâ' ngajhi bân wis. Insyaallah ta' abit. Mon ta' ngèro nyambi' dhibi'ân bân nèka kèng-sakènga. Bânnè ta' ollè, beliau Al-Haddad sè adhâbu neng kitab Tathbitul Fuad. ما يتكلم في القضاء والقدر وفي الرجاء مع العامة, beserta orang umum, harus orèng-orèng tertentu membahas tentang qada takdir nèka. Akhirnya mon ècapo' qada takdir nèka adâ' rèng usaha, Pak. Ngatèla, anu, aru pajhât takdir mabuk. Aru pajhât takdir azina. Ètakdir ngèco', èpastè dâ' iyâ dâ' remma polè. Ta' usaha. Engko' mon ètakdir soghi, soghi masè ta' alako, terro tawangè. Masè engko' mon ètakdir kennyang, masè ta' ngakan, kennyang, anganga, oyo. Terro tawangè. Apa ta' mampu? Mampu. Mon engko' ètakdir andi' ana', andi' ana' masè ta' andi' binè, can sèra. Apa ta' mampu? Mampu, nyatana Nabi Isa tanpa seorang bapak, Allah Ta'ala mampu. Lebih hebat polè Nabi Adam, tanpa bapak, tanpa ibu, mampu Allah nyipta'aghi. Nah, kaulâ bi' sampèyan, mon bâdâ orèng membahas tentang nga' nèka neng è adâ'na orèng bânnya', kata beliau, "في هذا الزمان إلا الأحمق," rèng budhu jâ. Maka Imam Ghazali adhâbu, "لا ينبغي أن يخاصم مع العوام في حقائق العلوم الدقيقة." Hendaklah jangan seseorang yang biasa berbicara di depan orang umum mengkhususkan pembahasan tentang èlmo-èlmo sè haqaiq, èlmo-èlmo sè hakikat, èlmo-èlmo sè terlalu mendalam, karena ta' sakabehna orèng mampu narèma. Bânnè ta' ollè, lè-mèlè mesthèna. Oh, obhât-obhât keras, jhâ' bâghi dâ' orèng sè andi' panyakèt jantung. Akhèrra ngetter kennèng obhât ghellâ'. La dokter arè enjâ' pokon rèya obhât keras malè dhuli bârâs bâ'ân. Iyâ tamba matè orèng. Karena dosis nèka bâdâ okoranna, untuk anak kecil bâdâ, untuk dewasa bâdâ, untuk orang tua sè abâ'na mempunyai kekebalan tubuh bisa. Lah mon namong bisa kabbhi orèng èpukul rata bahwa bâ'ân rèya mon ètakdir sowarghâ, sowarghâ, masih la zina. Iyâ bhender, kèng orèng akhèrra adâ' sè abhâjâng azina kabbhi. La azina jâ' omong Pangèran, Pak. Maksudnya iyâ rèya. Pangèran sè nyoro. Dâ' remma mon la dâ' iyâ. Terros apa parlona bâdâ pangajiân, bâdâ madrasah, bâdâ pondhuk? Mon moro langsung èantem ka dâ' jiyâ. Iyâ, masih abhâjâng. Ta' mestè, masih azina mon atèna bhâghus, la dâ' remma bâ'na. Sè patè ngèdingngaghi bab nèka sampèyan. Dijamin mestè ghilâ sampèyan. Utama moro la ta' mandi ghân 2 bulân, dâ' rowa. La ngajhi sedengan dâ' rèya la. Imam Ghazali adhâbu dâ' remma, "Bal yuqtasar ma'ahum ala ta'limil ibadat." Orèng sè biyasa omong nèka ibadah bhâi pon singgung è adâ'na rèng bânnya' nèka. Jum'atan jhâlân kaadâ' padâ bhâreng asodako napa? Onta. Kedua, padâ bhâreng embi', ketiga, padâ bhâreng ajâm, padâ tellor, keempat. Dina kok ngala lor-tellorna bhâi. Orèng sè berjamaah sholat subuh, orèng sè abhâjâng, napa du raka'at, rak'atani, rak'atani qoblal fajr afdal, khairun minad dunya wa ma fiha. Beri taghrib, napa targhib. Sopajâ orèng rè senneng untuk ibadah. Paènga' urusan naraka, sakèra tarhib. Bâdâ targhib, bâdâ tarhib. Targhib sopajâ orèng nèka nambâi rughbah, nambâi senneng untuk ibadah. Tarhib sopajâ orèng nèka bâdâ ruhbah, tako' ka naraka. Nèka molaè bânnya', molaè bermunculan nyara-nyaraan dâ' iyâ rèya. Tao ghuruna dâri dimma. La anèna sè ngajhi ampo orèng sè ngartè dhâng-kadhâng. Karna pon la nganggep èlmo anyaran rèya. Dhâddhi èlmo sè bab ibadah tok. Mara sanèka bab anu bhâjâng, bab anu, aduh, cet-pancet dâ' tok. Udah rèya gaya rèya aja. Bân urusan selera èlmona, bânnè kakanan èlmo nèka. Èngghi mon èlmo sampèyan bhusen rawon, ghântè pecel. Mon kakanan. Terro bakso, ngakan bakso, terro lontong, ngakan lontong. Lah, mon èlmo ta' bisa ngala' selera. Ya harus buken wis, malah abah nèka mon rutinon kabbhi kètab sèttong abah nè. Irsyadul Ibad tok. Bânnè ta' tao maca kètab laèn, jâgâ jâ. Apa karo kakè? Bânnè ta' tao orèng seppo nèka. Romo Yai Jasim padâ katon. Napa mon ngajhi kètab? Sulam Taufik, bi' Hidayatul Hidayah. Nèka tok pon sè èbulângaghi, Pak. Ta' pernah mulang kètab sè nè-anè, sè ta' ètemmo orèng, rowa enten. Al-Habib Abu Bakar Al-Muhdhar mon apidato, jhângo, ta' cet-pancet pidatona. "Wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqa, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquk." "Wa'mur ahlaka bis-shalah." Setiap pidato nèka mestè bab shalat, Habib Abu Bakar. Apa ta' tao pidato laèn? Jhâ' sampèyan kan nènger. Ut, ut, ut. Lah, iyâ pancet. Wis taon polè jhâ' ngonjhâng jiyâ lah. Cet-pancet. It adzan, it adzan. Iyâ kok adzan. Taon polè ngonjhâng kèyaè jiyâ ongghu. Ngonjhâng sapa, kana'? Taon sè bâri' rowa, adzan rowa. Iyâ. Adzan ongghu, dâremma ghâdhu. Adzan, iyâ kok adzan. Ètengnger. Orèng mon senneng èlmo nèka adâ' busenna. Dâremma sampèyan senneng roko' dâ' iyâ. Adâ' busenna, nyambung polè, nyonto' polè, nyonto' polè. Nah, dhâddhi kaulâ bi' sampèyan nèka jhâ' bo'-gao' dâ' bhârâng sè èlmo sè nyar-anyar nga' nèka. Nèka pessen Imam Ghazali. Wa ta'limil amanah. Nomer 2, belajarin èlmo tentang amanah. Èpatorè pèssè, ta' lowang. Waduh, mon ngajhi no wis. Wopo. Pangèran ètto', ta' èberri' pèssè adâ' bânnya'an pèssè. Tauhid capa apa bâ'na, jè? Wah, Ghustè Allah rèya ta' anu, waduh. Ta' èberri' pèssè amo-ghârâmo. Ta' andi' amanah sakalè. Wa ta'limil amanah fis sina'at, lakona è dâlem parbuwâtanna, alakona apa bhâi soro napa nyamana amanah. Wa yamla'u qulubahum minar raghbah war rahbah fil jannah wan nar. Ajhâk orèng untuk terro dâ' ka sowarghâ, ngajhâk orèng laèn untuk tako' ka naraka, ngajhâk orèng laèn semangat è dâlem ibadah, ngajhâk orèng laèn jauh daripada segala bentuk maksiat. Hakadha nèka sè lebbi penting, lebbi manfaat neng akhir zaman, nga' kaulâ bi' sampèyan nèka. Ngajhi para' sobbhu, è dimma bâreng ngajhi para' sobbhu? Ngatonga malem, ngajhi sabiyasa sè samarè sobbhu la rang-rang dâteng, dhâddhi hem-tarhem ngajhi bâ'na jâ. Sè adatan sè kama jaro, yakni pon la ngajhi, congo' para ghurune. Pangajhina ta' cem-macem, Yai Subadar, ceramah ghi pon nèka. Kèyaè-kèyaè ulama sè mangkènan sè bâdâ èngghi, sabiyasa jiyâ bhâi la. Sampèyan kan gao' polana dungset, lo gao'. Amonyè mano', amonyè jhârân, bânnè ngarèkan ngonjhâng kebun binatang. Dhâbuna, èdhâbuwâghi dhinèng Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardha, "Ma anta bimuhadditsin qauman haditsan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitnatan." Tidaklah kalian berbicara qauman kepada satu golongan hadisan, satu ucapan, la tablughuhu uquluhum, di mana akal mereka, yakni akal orèng umum nèka ta' sampè' enga' apa, ta' bisa ngartè dâ' apa sè èoca'aghin sampèyan. Illa kana li ba'dihim fitnatan, kecuali orèng dhâddhi fitnah orèng kadhâ' jârèya, Pak. Dhâddhi fitnah, bânnè nambâi orèng rèya tennang, tambah bingung. Malem nèka kaulâ carèta'è, bâdâ ustad, kaulâ atanya, "Dâ' emma Ustad Fulan bin Fulan?" Kaulâ rang-rang katèngal. Abâ', anu, mangkèn mon adhâbu nèka semmo anè. Bâri' nèka bâdâ judul napa, mantona nèka amanto madâteng orkes. Ghi' asorbanana joget. Mala apidato nèka jhâ' bahwa togel jiyâ halal. Mon èghâbây bâlânjhâ dâ' ana'na. Asorbanan, sorbanan. Arèya dhâddhi fitnah dhâddhina akhèrra. Orèng awam bingung. Mon can sampèyan la hajâ kèra-kèra la ta' ngarèken dâ' maksoddhâ alamma orèng nèka kadhâng la ta' padâ. Bâdâ orèng majdub. Majdub nèka ma'nana katarik, jadab. Pon la ta' enga' ka abâ'na dhibi' la ta' enga'. Bahkan abâ'na alako ma'siyat, alako to'at nèka ta' ngarasa'aghi, majdub nyamana. Bâdâ-bâdâ orèng majdub nèka bâdâ. Kèng kata apa ya, wallahu a'lam, pon la husnudzon bhâi, ponan. Bâdâ orèng ta' abhâjâng, tapè terkenal orèng jârèya anu, apa nyamana, karomana bânnya' mandhi. Ya husnudzon bhâi berarti orèng jadab, jâ, la kaloppaè. Mon karo orèng binè' ghi' ajhelling ghi' ngrengseng la jadab-majadab. Mon ghi' aso-eso jâ. He? Tao aso-eso, bân? Dâ' la. Majadub jiyâ la, biyasa bhâi la. Korang hebat dâ' remma para ghuru. Bâdâ jadab nè bâdâ. Bâdâ nyama Yai Ali. Yai Ali nèka alèna Yai Mbah Nur Salim padâ katon. Mbah Nur Salim nè mon èfoto, mon ta' pamèt dâ' Mbah Nur Salim ta' èkennèng fotona. Karomana luar biasa. Lèma bâkto sholat berjamaah, ta' pernah tinggal sholat berjamaah. Alèna Yai Ali nyamana. Mon èsoro abhâjâng, "Ali, sembayang, o." La abhâjâng langsung asojud dâ' Mbah Nur Salim. "Loh, ojo sojud nang aku, sojud nang Ghustè Allah." "Loh, wong sè ngongkon sampèyan, jân." Majdub ponan. Mon ngala' jhuko' ya dâ' enterrana nètto'. Ècao' ollè jhuko', ècao' ollè jhuko'. Nyaman, nèng kakè pèkkèrna dâ' iyâ tho'. Èjuwâl jhuko' dhâddhi bellija bâ'na. Bâli nèka sobung la mèkkèr urusan dhunnya, mèkkèr urusan syahwah nèka sobung ponan. Dhâddhi ma' pola sampèyan katemmon bi' orèng nga' nèka sè terkenal ghi' buru Al Habib Ja'far Al-Kaf Kudus. Obu'na sè lanjhâng. Mangkèn bâdâ nyamana Wan Syekhan, Jakarta. Habib Syekhan Al-Haddar bângsana. Montor Fortuner nyar-anyar èsepètè kabbhi, bi' èpilok. La ta' urusan dhunnya, ponan. Tamoyya jenderal, tamoyya panglima, tamoyya wadhu orèng ghi-soghi. Tèrèken. Bâdâ orèng andi' toko, tokona ta' paju. Kasor juwâl, kasor korsè, mator ka Wan Sehan. "Bib, doakan, Bib. Supaya laku dagangan ane, Bib." "Oh ya, entar dulu, entar nanti tak samperin," jân Habib. Bu ta' ngèbâ selang. Rosa bâdâ kran, èsèram kabbhi. Sabâdâna kasor jâ èsèram kabbhi. Kobâsana Pangèran paju. Mara pola bâdâ sè ajuwâlân cilok ta' paju. Dâna. Empa-dumpa sakalè bi' engko'. Ghi pon la-laèn, ponan. Dhâddhi orèng bâdâ majdub nèka bâdâ. Ketika Nabi Yusuf alaihissalam sareng Siti Zulaikha èpakalowar è adâ'na orèng bânnya'. Ta' èghâressa, tanang sè èketthok, "Ma hadza basyara." Arè bânnè manossa rèya, arè malaèkat rèya. Arapa? Tertarik ponan dâ' ka Nabi Yusuf. Ghântengnga. Dâ' ghântengnga Nabi Yusuf bhâi pon la ta' èghâressa èketthok tanang, pakowa dâ' ka hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tong kaleba'an ngetela' engko' dâ' iyâ modella. Hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, dâri oca'an kaulâ, kaulâ ta' menvonis orèng sè membahas, enten, tapè alangkah baiknya untuk orèng umum jhâ' abahas tentang qada takdir. Sayyidina Ali nè pernah adhâbu, bâdâ orèng aomong masalah takdir, takdir, takdir. Bi' Sayyidina Ali ètegghur, "Eh, jhâ' aomong bab takdir, bân. Inna hahuna la'uluman jamma." È dâlem tang atè bâdâ èlmo sè bânnya', kèng ta' èpakalowar dâ' orèng sakareppan. Seandainya èpakalowar, bi' engko' bân ta' bhâkal mampu, can Sayyidina Ali. Mbah Abdullah ta' pernah pangajiân cem-macem, yâ, Pak, molaè bilân. Ta' pernah Mbah Abdullah nè. Pangajiân Jengkang, Kendeng, Lisangè, Tampong, Kalisan. Biyasa pangajina. Ta' pernah ngajhâri bhârâng sè nè-bhenner. "Meddem, meddem, Cong, meddem, Cong. No, rèya, arè Pangèran, arè Pangèran, rè. Arè Pangèran dâteng, Cong." Ta' pernah. Korang èlmona ta' orèng konana nèka. Waduh, la ding-noding. Arè, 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 arè. Dâteng, dâteng, dâteng. Sapa na kejjim aja dâteng. Biyasa bhâi pon. Dhâddhi sampèyan pola bâdâ ngonjhâng acara ulama sè bisa matako' ka Ghustè Allah, jhâ' nyarè sè hiburan. Ya, jhâ' nyarè sè hiburan. Anu bhâi ngusul, arowa bhândhâ loco. Loco dâ' remma, mano' dâ. Urusan parkara dâggi' bâdâ humoris, panyampèna ghi' bâdâ napa, bâdâ ghellâ'ân, bâdâ orèng tabsyir, yakni mabhunga ka orèng. Ghi' ta' rasa, tapè bânnè untuk tujuan maghellâ'â orèng. Tujuan bânnè untuk orèng ghellâ' semakin aghellâ' terbahak-bahak, aghellâ' rasa-rasa enten, hanya sekedar tabsyir, mabhunga ka orèng, orèng malè ta' jennu. Lha mangkèn kan sè dhâddhi okoran nèka locona. Kaulâ neng kottha Pasuruan. Ceramaè jenengan bhunten samè kalè riyen, Gus, lè' riyen wonten nyanyi-nyanyine, lè' sakniki niku anu, monoton, can. Tadâ' ghâjâ'ân sakalè. La sè mapeggel kaulâ koca' ta' loco jâ la peggel kaulâ. Oh, ngghi, sapuntene sè kathah, telpon sopir, kala' montorra. Kèng sakedhâ' wonten parlo, bâli kaulâ molè la. La dâremma jâ engko' èsoro loco. Èsoro ngalawa'. Iyâ ta' bisa mon soro ngalawa'. Parkara dâggi' bâdâ humorra, bâdâ sè penting ta' ghellâ'ân ghellâ', bânnè aghellâ' sè membahas tentang aib orèng, membahas tentang aurat orèng binè'. Ala kulli hal, sakèra wajar napa pon? Wajar, na'am. Pon. Dhâddhi, anèka dhâbuna beliau. Dhâddhi, mon kaulâ bi' sampèyan nèka ngajhi, ngajhi sakèra'a nambâi tako' dâ' ka Ghustè Allah, nambâi èngghi panèka semangat untuk ibadah dâ' ka Ghustè Allah. Nèka dhâbuna Imam Ghazali. Imam Ghazali ngelarang orèng ghellâ' untuk berbicara di depan umum, untuk berbicara tentang haqaiqil ulum, èlmo-èlmo sè pit-nyelempit, èlmo-èlmo sè daqiqah, èlmo-èlmo sè sangat lembut sehingga orèng ta' ghâmpang mencerna, orèng ta' ghâmpang narèma, bahkan bisa jadi anèka dhâddhi fitnah. Dhâbuna Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, "Ma anta bimuhadditsin qauman haditsan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitnatan." Tidaklah berbicara engkau di depan orang banyak satu pembicaraan yang mana akal mereka tidak dapat mencerna, illa kana li ba'dihim fitnatan, maka bâdâ sebagian mungkin dhâddhi fitnah, tambah bingung dhâggi' orèng. Tambah bingung. Bânnè tambah tako' ka Pangèran, akhèrra tambah bângal, tambah ngènthèngngaghi ka maksiat akhèrra. Ngajhi ka sèra sampèyan? Enjâ' ta' apa-apa, azina rè sebab ada bahaya orèng rè la. Positif berarti wis. Positif gila berarti, ya. Nah, dhâddhi, Yè Hasani Sidogiri. Korang dâ' remma, korang alim, ta? Congo' solat, ta? Congo' wara'an. Ghânèka pon sè ètèro, pon. Bânnè polana bângal, apa nyamana, berfatwa sè ta' dâpa' bi' fatwana orèng. Bânnè. Bânnè. Dhingèn kaulâ enga'. È pondhuk nèka bahsul masail, karena sebagian guru nèka pajhât ta' endâ' ka bahsul masail nèka, ada bahsul masail nèka korang begitu napa. Ya senneng kèng sennengan ngajhi. Akhèrra sampè' bângal mutussaghi neng pondhuk neng bahsul masail nèka nyongngo' video porno nèka halal. Karena sè haram rèya ajhelling secara langsung. Mon ajhelling lèbât mir'ah, lèbât kaca, pantulan. Otabâ lèbât aèng, memantul dâri aèng, otabâ dâri kaca, sè ècongngo' dissa', tapè nyongngo' dâri dinna'. Padâ bhâi dhâddhi hokomma, masè kaca pun, masè film-film porno pun ta' apa-apa. Yai langsung nangès, Pak, Yai Hasyim, Pak. "Ilmu apa ghânèko?" can. Yai-yai kuno iku dudu gak ero nang ilmu koyo ngene iki. Tapi gak disampai'no. Mergo wong cè' ndak ngentengno. Dudu gak ngerti, dudu gak weru nang ilmu-ilmu sing koyo ilmu mugi ilmu cethek. Ilmu koyo ngene iki ilmu wis sing dibuwak wisan adoh. Disebbutno koyo ngene supaya kon iki ndak gampang nyampekno nang wong. Sampe nga' neka, sampe molar, Yai, Pak. Polana ca-kancana bângal motosaghi, bâdâ sebagian sè ngollèyaghi nyongngo' orèng binè' telanjang neka. Molar, Yai, Pak. Ilmu apa kon niku? Gak nambahi wedi nang Gusti Allah, deh. Mon siti kan laris ya, deh, ya. Lho, rè teppa' rèya. Maso' rèya, deh, ya. Hokomma mabudhu' pèssè 1 juta, nyaor 1 juta 300. Ta' dâremma hokomma. Haram, riba, bâdâ carana. Dhâbuna ghuru dân kaulâ, "Yai Hamid bânnè ta' tao ka èlmo dâjâ rèya. Yai Hamid Pasuruan bânnè ta' onèng ka èlmo nga' nèka." Tetapi bânnè untuk ngèntènga bânnè ka akhèra èlmo ghellâ' norotè napso, Pak. Sè asalla ta' ollè karna napso rèya senneng sè èsarè dalil-dalil gaul-gaul sè dhaif, sè lemah, sè ta' ètemmo orèng. Èsampayaghi ka orèng bânnya'. La. Èlmo sè bisa matako' dâ' ka Ghustè Allah. Tèngghâl èlmo tekka' sakonè'. Daripada bânnya', tapè èlmo ghellâ' semakin ta' taat dâ' ka Ghustè Allah. Èlmo sè sakonè' nyo'on dâ' ka Ghustè Allah, èlmo sè manfaat barokah, èlmo sè nambâi tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ kaulâ bân panjhennengngan èdhâddhiyâghi orèng sè samangat ibadah dâ' ka Ghustè Allah, khusussa menjelang dâtengnga bulan Ramadan. Mandhâr moghâ èparèng kakowadhân zahiran wa batinan, èparèng kasehatan zahir wa batinan, èparèngana rejekkè sè halal sè barokah, èparèngana sehat wal afiyah, sehingga panjhennengngan bisa melaksanakan pasa bulan Ramadan kalabân kabâdâ'ân samporna. Amin. Allahumma amin. Tetep Selasa sè bhâkal dâteng tetep bâdâ hadrah, insyaallah bi qudratillah. Maulid èngghi Jum'at nèka ghi' bâdâ, Jum'at polè ghi' bâdâ, insyaallah. Karna la karè du-madduna jhâ' samongghâ ngghi. Karè du-madduna èman mon ètotop. Insyaallah bi qudratillah, mandhâr moghâ dhâddhiyâghi tambâna amal ibadah sè èkatarèma. Lèngghina kaulâ bân panjhennengngan mandhâr moghâ ècathetta amalan ibadah sè èkatarèma. Insyaallah barokana majelis nèka napa sè dhâddhi hajat kaulâ bân panjhennengngan, hajat dhunnya, hajat akhirat, èpaghâmpang dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Ya Rabbana i'tarafna بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا. فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع. آمين رب اسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عذب الحب وآله وصحبه عداد طش السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.